Jak starši spominaju, išče otec Ilija Vančiga, potem i otec Hirjovati, to dobičaj do tih krajoh prinjesli zo Ljubovac ze studirali. Molitva po čas blahoslovu bešeduje o božih daroh človekovi prej glikovitoho kveca želja. Pošvecuju še i venčiki, i buketi Ivanovoho kveca, kotre uglavnom poljske kvece, kotre i noši blahoslov do naših obiscov. Okrem toho, všelijak, okrem blahoslova, to ti travi, kotri ľudze tarhaju i prinoša, oni maju i likoviti svojstva, bo zname želiča i rani, i kojaki horoti, takže praktično i тілesno, i duhovno toto šveto veľo znači za našo parohijanov. Okrem toho, jak zname, nješka tištak u kocure, pošvecaju tam venčiki, tam išće stari običaj, išće zo staroho trebnika, Počajevskej lavri od 1786 roku naša prinjesli to dobičaj, takže radujeme, že ľudze to deň vychosnovjujú veci prísť do cerkvi, pošveciť venčíky, položiť domu, na uchodze do obisa, ale tiž tak i nuka za ikonu, jak jeden okremni blahoslov. To dobičaj pošvecanja kveca u starim kraju virni poprinajana praktikuju i na Rusadlja, na Makoveja i na same šveto Uspenija, a virni u Indiji pošvecaju venčiki s kvecom na šveto Evharistiji, co jak običaj prinjesli zo parohijoh u Bosni. Kvece zdohaduje na tradicijnu hviljku, kedu Marijove truni pojeju Uspeniju, njenajdzene celo, ale pahnjace kvece.